umfoka Ngonyama mfowethu umgqiqo uyaqhubeka iTheku ligcwele abantu ngathi bahlangana ngazwi linye. Izwi lilodwa mfethu lithi abahambe. Izwi lithi abahambe abanye beinterpreta ngendlela errong ngenxa yosopolitiki ke especially ANC ngeke ngezwe noBhecele umthavio ngaphinde ngezwe uSitumo lo ekhosatha uyabona interpretation wrong ngayizwa lona sithi abahambe labantu ngoba badayisa ama drugs bezi ingane zethu prostitution it's a human trafficking lezi izinto ezimbi yes nawo umsebenzi siyakhalela because the constitution iyasho ithi umuntu beze South Africa fanele aze ne different skill yayibona lona njengamanje kugcwala abantu abenza ama-salon kugcwala abantu abanama-tuck shop abanganaso leyo skill babane-skill esijwayelekile i-tuck shop ayidinge skill it's a local economic leyo yabo and bona labantu nje befika babhenga ngaphansi kwemcamelo kube nomuntu njengekwi-EFF engangimbiza egama i-EFF nje yonke izoba against i-South Africa. Remember imashe ke yaba khona lapha eGoli kwatholakala lo mfana okuthiwa uBheka weyithumbe amatopiya uyathini i-EFF lapho yathi uyithumbe yena kanye emaphoyiseni ikhombisani lonto ikhombisa ukuthi ke sidayiswe thina labantu basibabiza ngama-lead njengamanje abantu bayibambeleke njengamanje nawe uhulumeni nami nguhulumeni so njengamanje nje senza lento imessage izozwakala kancane iyozwakala. Kubaluleke kangakanani ukuthi nalabo abangakolizwa lezwi balizwe? Kubaluleke kakhulu mfowethu akekho ngalizweli ngabe ngiqamba amanga bayalizwa abantu abanye ke sebesabelisa isu zabo ngoba kunjena nje eSouth Africa ngenxa yesizwe ngenxa yesizwe mfowethu abantu bayabulalana i-ANC mfowethu kwena ngeke uyithembe nje iphethe ugovernment ngoba bebulalana yodwa so ungayithatha kanjani abantu bebulana bodwa uyitshela ukuba ngaphathiswa abalendaba nathi that's why ubona amaphara that's why ubona yonke into bona inhloso yabo ukuthi bazuze izisu zabo angikhalike bengona i-EFF ikhuluma kanje uMalema because uyingxenye ye-ANC abantu abanganendaba nabantu banendaba nabo ngakube kuyiqiniso yini lokho kushiwo abantu ukuthi uMalema khona indlela mhlawumbe azuza ngayo? Ngokubona kwami mfethu ngendlela enza ngayo kuyabonakala ukuthi khona mfethu mefuna amavoti ufuna abantu basa South Africa mase bemfakile ukhulumela abantu abangaphandle abangobona ba South Africa yes sibase Africa sonke aba brothers but why bonke bazo unite South Africa wasike unite Nigeria wasike unite Zimbabwe and benza into ewrong thina into esikhayelayo badayisa ama drugs badayisa i-fake food ziningi ezenza baningi abantu mfethu abalimele ngenxa yama foreign illegal ezizinto ebhedayo eSouth Africa asilo nabafowethu sithi hayi kunje kodwa mase kwanele sifuna ukuklina indlu yethu abahambe yes Ngonyama ke sesivala nje ama-leader athulile ngalolu daba kukancane uzwa i-leader i-addressa naye kahle upresident kusho ukuthini lokho? Inkinga nje bethule ama-leader mfethu azuzile kuma-foreign athule nje ama-leader ngoba ayigebengu uyabona imadlange iveza into eyiningi even nama-drugs ukuthi ama-leader engxenye so thina siphethwe nje iyigebengu yeke ukuthi-ke abantu ababengaphandle baboshwa iyigebengu nje qola iyigebengu ney'nkabi ezisiphethe yabona nje kulo government siphethwe iy'nkabi nje yes siyabonga isikhathi sakho siyabonga mfethu.